Hnub no tuaj txog no pom tus hluas nkauj no zoo nkauj. Leej twg tsis tau muaj tus hlub no tuaj nrhiav tau na. Noog kuv nws tsis tau muaj tus tab tom nrhiav tus na. Zoo nkauj tiag tiag thiab. Tab sis tuaj mas yog nrhiav tus zog khov me ntsis tias taw npliag me ntsis thiab ntaus yeej cov nrog. Tig los pem no me ntsis. Zoo nkauj kawg, qhov no mas yog nws twb tsis tau pleev tshuaj tsis tau tsab na, nws nyob thab mab das no xwb. Nyob zov ob tug me nyuam me aib ntawm no. Ib tug zov tus ntawm no thiab. Cov phooj ywg na, leej twg nyiam no noog kuv tau na, kuv tau nws leb xov tooj kuv mam muab rau nej na. Thaij no thiab hos. Neb nam koj lub npe me ntsis. Cas no? Tsuag. Seev Hmoob dab tsi no? Xeem Hmoob Vaj los? Lub npe los zoo, tus neeg los zoo. Leej twg tsis tau muaj tus hlub na, xav tau tus hlub no tuaj na, tiv toj kuv na, kuv mam li coj tuaj nrhiav nws. Nws tseem tsis tau muaj tus hlub, tseem niaj hnub nrhiav na. Hnub no peb tuaj ua si ntawm no na, tuaj pom nws nyob ib leeg no los nrog nws hais lus. Nws zoo nkauj kawg li na, yog leej twg tau poj niam mas tiam neej no tsis ntshaw dab tsi li na. Zoo nkauj tiag tiag li. Hais lus me ntsis rau no, puas kam hais? Txaj muag. Txhob txaj muag mas, es seb puas muaj tus haum siab, puas tau mus nrog lawv nyob ua ke. Muaj mas, cov phooj ywg coob coob lawv tseem nrhiav thiab. Tsis tas los kuv kiag twb nyiam thiab os. Kov xov tooj tas li yom. Tseem tab tom nrog nraug tham tham, yog leej twg tsis nrawm tsis tau na. Hnub no kuv tuaj pom no nws zoo nkauj kawg thiab tab sis nws tsis nyiam kuv, kuv muab nws thaij rau cov phooj ywg nej saib, tej zaum nws yuav nyiam nej thiab os. Yog leej twg nyiam tus hluas nkauj no na, caum kuv, caum kuv thiab tiv toj has kuv, kuv mam li qhia nej. Niaj hnub no nws nyob ib leeg xwb, nws tseem npaj siab nrhiav tus hlub, hlub tiag na, yuav npaj lub neej li yav tom ntej. Rau qhov tias tsis muaj tus hlub tiag ces xav yuav ib tug kom hlub tiag tiag ua lub neej thiaj li tsis nyuaj siab. Luag ntxhi tuaj pem no ib pliag. Ntsia zoo a. Txhob txaj muag mas. Tag kis koj yuav mus dab tsi? Ua teb xwb los? Zoo nkauj li nej mas tsis xav pub mus tiv tshav lawm yom? Koj kuj hais lus rau kuv thiab mas rau hauv no thiab mas. Tsis txaj muag li os. Kuv hais tias, leej twg nyiam kuv no tuaj saib kuv na, tsis tau muaj tus hlub li no mos. Txhob txaj muag mas. Lawv kuj hu heev kawg li tab sis yog leej twg muaj siab tiag no tus ntawd yeej kawg tau xwb na. Kuv xav tias paub nws ces kuv coj kiag mus tab sis nws ho tsis nyiam kuv thiab ces muab tso qhov no rau nej tau saib. Coj nej los saib nws no xwb na, lwm hnub yog tias nej leej twg ho xom cai nws thiab no, ho tiv toj has kuv mam li qhia nej tuaj nrhiav nws los yog kuv mam li rov qab coj nej tuaj saib nws dua. Tsam ib chim nws ho muaj hluas nraug ua ntej lawm xwb, hnub puas no nws ho mus yuav txiv lawm tuaj nrhiav tsis pom. Yog lawv hnov mus, leej twg tau lawm mas tus tsis tau kawg khuv xim li xwb lauj. Cov hluas nkauj, cov hluas nkauj zoo nkauj li no tsis tshua muaj lawm lauj, nrhiav tsis tshua pom lawm, loj kuj loj thiab zoo nkauj thiab. Yog leej twg tau coj mus poj niam ces lub caij ntuj no ces tsis nco txhawj li lawm na. Tsis pov pam los yeej tau li lawm na. Qhov no mas nws zov me nyuam xwb, nws tseem tsis tau teeb tuas tsis tau teeb nab, yog nws teeb tuaj thiab mas nej pom mas tsis hais li lauj. Teeb tuas tas ces zoo nkauj cuag nkaus cov hluas nkauj Kaus Lim hluas nkauj Suav li. Tiag, txiv neej pom mas sib txeeb li xwb. Peb tuaj, twb muaj kuv ne, sib txeeb qhov no thiaj thaij kiag cia li. Peb tuaj coob kawg li. Koj muaj tsib xyoo lawm? 16 xwb yom. Nyuam qhuav loj kiag tau ob hnub peb hnub. Tseem sov sov na, tseem kub kub na, nyuam qhuav loj kiag xwb na. Twb qeeb me ntsis lwm tus tau lawm ces khuv xim lawm. No yog leej twg pom na, leej twg tuaj nrhiav tau nws na, mas tus ntawd yuav tsum tau muab phaj tshab rau kuv na, rau kuv tus tuaj thaij no na. Ntsia tuaj pem no me ntsis thiab mas koj pheej tsis ntsia. Zoo nkauj kawg li lawm. Coj nej los saib li no xwb na, lwm hnub mam coj nej tuaj saib dua.